Khasi Hills Autonomous District Council pen West Karbi Anglong Chinthong constituency ka parlo survey ke wangja phan ke phalo ronga sara tuma phan ki pipon Sangpika et BP se ka chelang ja phan Karbi Anglong Autonomous Council CEM la pen nilip MEC along kerap ka johang Duar Bagori Press Club asahem Kangpu Grab the biggest opportunity. The Golden Wings presents second Karbi Anglong Fashion Week 2022. Both for male, female, misses, teen and kids. Promoting our local behavior and tourism. Required heights, male 5.5 and female 5.3 professional. Dress code for preliminary auditions. Denim blue jeans and white t-shirt. Pencil heels compulsory for female preliminary audition scope. Dipu, Denarong, Wolongkomaji, Japrajan, Hanjang Langso, Hamren, Donka, Kaziranga, Umrangso, Haflong, Chokihola and Hawarkehat. For further details, please contact 60032 93958. Abirta kelang bang phubang phidoana phan satami pini bhom kurada pe me kardom nilisami juli bebe hin penang pa jiriklo kardom pini Abirta ang ton pen chathana mixena Karbi Anglong la peni jang Karbi Anglong pangrom pet pen suri kebra pharu plira thongkebra pli mate 10,434 square kilometer alongle non give and take a policeman pen longle ke konjang ring thetan tanglo atheke non malom Khasi Hills Autonomous District Council pen la adu ya hoy malom ke do arong Mausal diang umat I santat lapen lumse lingot malom kibang jichiti ni phai isir ni Meghalaya pen mate KHADC pen survey kibang Japan kache sikpon akido penangan social media long juitanglo labang soalam ki adu ya hoyalong kido pupu tame kido sojo asong si cheplang tanglo non Meghalaya long ri pen West Karbi Anglong Chinthong along le long survey pen ka humri Japan dode sangse jesik tanglo Lasona pora hut Karbi Anglong Autonomous Council ke theke dingatum amek jang clip asontong cheplang dadloma mante lahayalam ke afuthak ka chikroi duntong ke dodun joiloma pusi lahin sangkura ratum kamang hulapen ka phiriso dukoplo non sabudalong tame Ribhoi district pu atar pang thek tame chetar pontang lahai hu kopia sailo lapen kopia joini lake longle ka chirai je aphan kalima mate tar pang thek jongjong ma puta matha me lam Kadu kabe Karbi Anglong Autonomous Council asongja atum adi angchun lake Karbi Anglong le ichet e bengta madu aphanta pipe lapen pakon ke puke lam ake joya song chimandel atheke ke damtang adu a hoyalong alang tialong karjap kluk mate raratuma phan aning ka patheda masai theklong le ulukunchi pen hemari rongphar Karbi Anglong live Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ke parlo koilamati Dhoniram Ingtia Romekar Babu Teronachor Sangpi Kaet BP keso penana jir dinglo Nonapor DMCH mate Dipu Medical College and Hospital alongsi se chelang pon bomlo nasi se kelang jia phan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang la pen nilip local MEC Pabitra Rongpialong kerap ka johang pon keso kisunga hut kacherap dun thekhen lok akenang so Lason si Sangpi Kaet BP kedam tang chiklo joni so se ke sopen chichak nanglo bonta khi dat ka bepena jo Dipu Medical College along an kache ponja phan anta thek thederlo keso ketan piga jo ahem la pen adona rabatum chirungsi Dipu Medical College and Hospital along si se kelang ja phan wanlo nasi nonamat vi kipinang ja kenang son la pen doctor atum pen ke pachinia teng pulote tangka lakni an nangji pusi ahem asora tum pen pachini nasi kai ke Kidu kisung arara phan kirap vera bangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MEC Pabitra Rongpiatum aking rielong kisodet Sangpi Kaet BP achor Babu Teron pen kirap johang pon Kaet BP ke nilini pilo si kiso ajar deng piklo chiklo jonni jon thomne delo nasi kichilai tumke poisa tangkata chulong thek Dead lo nasi, kita ke ding dong pha nang ke chung ding itu, nang cerabun thapu,
Tonteron nilirong lake koilamati dhalirami tiarong non nilitum kisu chilang dagdi fu medical college long sidolo tame empu nilitu bang ke kiduk pena joini nitum kisu samini chilang bom dan chiklo yon thom ni dolo nitum kisu chilang bona la kisu kichilang ye phan tangka hai tame empu nitum la dorde delu Ampun aku puasa semitum gurir ayat am semimun nitum bang puasa punenta nitum curi bom lo ta long thek te lo hem bostu an semim nitum bang cepat doi lab lo pone bonta la su cepat doi long semin kisu mi jibon pusi nitum cepat doi lo pone so kisu semin nitum mi thek te lo ta la su di pulang sinon liang bom lo Monta la so ki midet kilong yi phan kila ki hai doctor tuliramong hang apang si chuning nilo Kerap ki pidunji ning ke hang atuman Google Pay number sirke pho troxy sirke trox isi pho phaiwe hini along kapali ja phanta chuning riponthu Koilamati pen Samsung ingti Karbi Anglong live Come one, come all. Fourth Autumn Women and Men's Football Running Tournament come awareness on addiction and human trafficking at Adap Playground, Dongmukak on 5th September to 8 October 2022. Organized by Community Health Development Program, Baptist Christian Hospital, Tejpur, a Unite of Emmanuel Hospital Association, New Delhi. NGO partner, UNICEF. For more details, contact Sharon Sarmin Hanse, Project Officer, CHDP, and call 8638398440. St. Xavier English High School, classes nursery to class 10. Facility in the school, electricity, drinking filter water, washing room is provided in the classroom. If 4 children from the same family attend the school, one among them 4 is given free education, and if 3 children from the same family studied in the school, one among them is given 6 months free. School charity. The school also given free education to underprivileged children. For more details, contact Rahel Intipi, Principal, St. Xavier English High School, Dokmoka, Karbi Anglong. Call 8638-801-264. Keramtang suri hinira inquiry si Matijonga Cheklo ni Pai near Keberni, Dwarbaguri Press Club Amahang Patek Pondet Panapi, Keramtang Pai Pai ni Pai inquiry Trogarni, Dwarbaguri Press Club Asahem in Pupono. Bangso Dwarbaguri Press Club Asahem Kang Puelong, Adapapor, VDC Chairman, Sarkoirong Pararedeng Pensi in Pupono. Maya Long Alohia Mana Pengpen, Dwarbaguri Constituency VDC Chairman Sarkoy Rongphar, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, Dwarbaguri EPHL Sia Maipu, Mondor Singh Ingti Lapen Theang Self Help Group, Rongasar, Thomson Terang Atum Pendanglok, Penangan ke Theke Ding Atum Chetongdon. Bangso Ahud VDC Chairman Sarkoy Rongphar pen kaning Jeponke Dwarbaguri Longta Press Club Dokoke ning aronglo Athima komatne so that un edat lapenke komatne arong along sorkar pen kelongja hormu kilongli lapuson Ahud pherangke kenangso lapen aprangke Abirta kapache takji pulote bokakhat along an SMS apherangkia tuma phansi hangnangji setame nona bangke dak amasi dokoklo puta VDC Chairman Rongphara sang hopen ning Jepon Mesen lapen unji puke mata abang pini nangklang lo. Lapen joksi dak ke Japon jasimepet Presiden Secretary alang itu mehinpen CPM Puponsi Dwarbaguri long stami Press Club an office an pini ingpu pon long bang ke ningrong par pingalam. Dak si litu matanang po Dwarbaguri stami litu ansusi cingtur pon po. Athe media Ili tumulong kidu pinangana kijo itu. Athai kala helo pinangana lam kam mukha birta chipachoyi phan akijo bandu. Mani tum soden edet punon. Kupani man konani ronglong kinangji hormu kili tong thekthi sarkar long apali nangji hormu
pali tong te lahai hui awar sai ke media tum silong ko ase alang tum ben akirap thepi aprang prang geli tum lahai media long pini pachi thangi ponta bukahat long damsi haladak asama journalist tum han si contact dam nangi sitanon ke dam joklo do ili tum hem thiku kong situ ko Lapen ke local MSC mate KAAC EM Richard Tokbi atum pendanglok pinnangan Duarbaguri Press Club atum aphan kachirap dun thegapot setami Duarbaguri Press Club amaipu Bida Singh Ingleng pen kachuru pipajirpon tum da kadu we singki jithan rong ra pes tamen ninga rong ro lapen ini tum non kewang ilang ke claim pon ang jia ka mokha itum pinan ison soni tum chingwai pon lo nasi kewang jilang non 18 2022 ani December 18 ani ke itum May ki bi pon ye lage kohara along si padu pon po hora swerai bi long hala so ge itum Duarbaguri Press Club am hang ke thek ani hadak si talon pon po lapen itum da sahem aphan ke jitu kenang ya son anstame itum pen chingki thamolo itum chinghonai VDC chairman sir rong phar sang holang ni chicha ponlo ison soni lang ni phin penang rapol asini li me phuoi pen ta melang ni phan churulo an parta Duarbaguri angka homphang song la pen ra cheri song la pen jasimet irsame MEC mate education em alang list me kedam tang ani anta alang ni khi ongdung pen tum phanang chirab do alang phan tame ni li ninga klong penang phan da churulo athe alang yong si hasto ke cheng ban chirab de phan te litum akisik sat lo kop dai tame ninga rong lo pinier ni litum sahem ke etum ching tulong lo News Report Karbi Anglong Live Mahamaya BJP Mandal Committee tung Ratchari ani kache pathe parpi ga jok Dokmoka AGV Bengalong nili jongjong sai ka choklem tu nalong nangke kham khedun lapenili phan sai ke klema soi nang ki pipe dat pen BJP along nangke padun juije bidilang no si nangke klem posi non hejong MEC ki liga hot kache patedun APHL se candidate Robi Singh Ronghang ahin pen pherangkya mai phaponsi akoi pipong Kedamtang pai ni phai ingkora troxier ni Dokmoka forai bi ahem thiku balong Robi Singh Ronghang ahin pen pherangkya mai kangni pon Bangso pherangkya mai along kaningji pon ke Mahamaya BJP Mandal Committee tung Ratchari amen pen akele ane kachepathe parpi gajok nili Dokmoka Assam Gramin Vikas Bengalong business facilitator asai kachongda tunalong anta nangke kham kheduna jok aphong bank manager along kedam pen Robi Singh Ronghang aphan bangsor pupen pasun nangji alang like BJP aphan nang sorsar oposi kipu dam posi akoi pipon Robi Singh Ronghang alang li kache thantu lake nili Dokmoka Assam Gramin Vikas Bengalong sai ka chongdadun non anke ningkan keban nang plengtang bonta komantu neta nili bangso Bengalong Ratchari alampen madu aphanta keplak wong ave pinla lapen jongsi nili labangso Bengalong nili sai ke claim ke damalong Ratchari alam ke pathepen komatni aphan kilang pon ke pangkai dokok pulo tangte ang thek nang paklang nang ji posi ning jepon lasi Ratchari amen pen jongjong sai ka choklem ka chodamalong lapuson ka chekham khe avidet nang ji posi thanpon Robi Singh Ronghang alang like non hejong Karbi Anglong Autonomous Council along kilik ahud Mahamaya constituency pen APHLC pen kilik along karjab duna bang phulo lasi nona bangke nili jongjong sai ka choklem along nang kham khedun po pa choklema thai pa vedet po lapen BJP along nangke padun juija bidita hai pusi akoi pipon bonta nilike BJP dunde kangchir pen thiji setame bap ke chuche pusi chethan pon 2010 pen sedak nilik kam ka cherap dun bini ang ha ya kam cherap dun daken nilifan business facilitator pulo lapen nona banke nilifan Guwahati pen se appointment na pilo agent jitu istri shakti jail ji agent la bangke la so tum phan ke paching thur ji phan la so bang phri bang pho pa che rap pen se dun pi ponong pu ni li penan pi pon lo aben non ni li dak la so beng lo dun kok pen an awar sai ni li ra phan pi pon lo an pen ke la pen dak pen an amen ja tu ka prek pen wang po da ile tuma phana pa siksa do tami hala so long tami ni li che song dun hala so tami che song dun po alang le tum ile tum phan ile tuma rat phan nanga che nek ji padim tami alang le tum na une det la som do ni li karjap dun thi pa joni sedani le pu kang tum bangke pini alang le tum politics a joine
medhang personality saya cukle malong setami lason ka che tek bang ke lake ington nangji lapen kai ke manili phanang pang thek dam e lage ko pilo sedang ni lipukang tung bang pini robising rong hang phang beng paklem long le pen nangar tung ju ko anali long ji alang litum lapen dang ni lipukang tung bang ke alang litum BJP atum lahen lo rada sai ke klem pini Coast Bihar aphan ke hemprek ke pipo te pini da Karbi Anglong a BJP atum pipo lo robising rong hang ba ko mane aphan chesong rong ke hodak hemprek aphan chesong dun de joilo ke ladake madu aphan dame rar aphan an ke nilke pilablu lagale nang le tum public aphan le adu dam den ko mane ke congress ho ko mane ke BJP da ho ko mane ke lason da ho puru nili ke plak ko ngi tasini li ki jutsi alang le tum phan ke pachini kang tu ge lahan lo nili phan nang pulu robising rong hang phan la so beng along paklem rong ri puse nang pulu to ঠিক আছে নীলি ক্লেম ক্লেম দেট পো নীলি কে লা সব বেং লং কলি সব বেং লং কে ক্লেম লং le chot kali khai long ria farman ke nili pran da me chipi da ji ta lang le tum han puing tung non Coast Bihar atum han ke hemprek ke people bang indian ko patum ke tangte alang li tum Karbi Anglong ti matum hemprek Karbi Anglong farman hemprek long nun de te alang le tum apran chipi hai ma alang le tum aku ben che than hai ma pini robising rong hang hamai no hadharon la beng along ka chongda dun jodan a joine se alang le tum nili phan nang ke ette ha hala hemprek bang ki people no people jolo lang dun from ke people jolo hemprek nang pipete ni tum Karbi Anglong CM MLA ben dak ke claim ana tum ga pen chi olap ji pu pi jolo ning ji hai de se robising ro hang ke nili ke ning ji hai jo si la so beng nili ke claim dun pen ko pini khai phan ke na hok thek pik raga phana ke sum do pik lo pu jong se nang paklang thek lo dangte nili arba dak benge klem nun de chot kali nili prand me nili chipi de ji Dokmoka pen sem singing ti Karbi Anglong live Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sona ki sopen ki jokilong jia phan Amar Jivan e hinpen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo Laan chota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglo an kicho thekthya kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jia phan troxy 5A hini drop pho 5A troxy ner kebalong humri lote long ikpo Tinia dawa Abirta ke laponsi kangtonik lo tome thakme arni kimi